Hello mayam, aigi ngasigi video sidi keratin tawbagi video oidoine sam sida leire ko mayam oberamani samje obada wandage bo tawba misu yaramani turel gumba nga khara khajing gumba leiba mafam daga chukkalupadi khajing bora amadi laglak pe ai ko mai masamje langa zarurat oitre adu mayam sida leire product seal ki tawdoine anobane bogo product se koi hana botox adum sizine aduga seal se ngarang handa demo tawr balakpa trainer kharana aduda moina tawbodo dum result se am phajai haiba tare adugi khoi sum tang try tawge na tawbane adu ngasi tawdoi se ani ni ko sida ama leire ngasai mamang do chai ki bodoga masam phajana ahum lak mai rak phajana sam thore mai masam se aduga dry phajana tawthoga hausi cream apply tawba haujarabane ba adu mai masam se ubada dum salon da thabak tawbi chinau sing de adum phajana khangamani o mai masam ji de haibado yeng bada dum khangina phajana frizzy oire dryness yam oire thick chu oire curly chu oire result ka mai oi doinu khangde ko mai masam je result phajana la ka tra la oitra smoothing gumba tawgi bo oire di straight oire ga matam khradi chat ki be yai ba keratin ji de matam kuina chat kadra chat oitra khangde mai masam je nongala bung khoi khoi re first wash ta khoi khoi re ka hare lak toira khang ponte ado khoi cream table lo shale asom da ma du su cream table lo shale ani se dum chamana na thangna na tawre ado cream je table lo ra ga hoje mai masam je phajana hato ga khoi minute 30 minute tham doine ba aseng bai di moi trainer sing na 20 minute tham mo hai bane ba kaino se magi cream je akhoi na mai masam je am thik oi man bage moi na su hai kitang freeze oi ba thik oi ba sumba samdadi 30 minute kumba thamba kai sukai dena adu normal here kumba yamna kanna sokta ba samdadi koi 20 minute kak thamjani adu magi stati koi 30 minute ngai minar ase me kamai taw doino mai masam se result karamai lak kadabano haibado ngak tang ngai ra ga yeng minar se koi hoje mai je punjal laga sawar ke bhap chalaga minute kun thari ngai ani asom da su ngai doine masam ani mang se phajaba amta na te ko as khangde koi manipur da di sumaina sam yam katna khoi bu je ka haina laitabadong na di tawi leirasu sum tangi ba nam mana masam je loi phanai dana ko moi sum da di thau me am tai salani aduga ekta sam ha ni ha loi khang da gai men manam ta da yam careless yam oi hai ba tare tar de hat ka hai amuk lai after 30 minute da koi masam do magi sour cap to lok thoga dry tawre phajana dry to thoga amuk blow dry ka tawgi doine mai masam je kang na dry to hai moina ising kitang hapaga lauthok pio hai cream do kitang ado khoi adu dei ucha hodre ko ado hoje dry kanna tawri dry to basi loiraga amuka blow dry phajana straight blow dry da phajana tawona so hai moina 100% dry ohen bio na hairami ko moina ado ge khoi se phajana dry to jari bani eng mina simiam tapna kamai tawra ke habado मैम ngasai dry tawbado adum dry do hadi kange bako mai masam je kange habadi cream yawbani na frang laura kang badu di oil roi ba kitang nap lap oil ga kang badu mai oil adugi khoina dryer na mo mai masam je straight dry to thoe ching thoe ba straight oina ba hoje loire mo kaino tawdore khoi ironing tawba hawdore ko ironing tawbuda adum khitang matam di laurani masam ji yengo kayam yam ge se ta yam bai bu kaino ai gi samga ji de mari manga thokada ba gi samdani ba masam ju yam ba aduga masam je khoi haina chumna normal oina khoi ba nate ba mai se khoi gi creaming ga tawru ba gi khoi ba do dui type ta ne mai khoi je aduna khara di warani ado मैम कन्ना जो चिंगी वारमनी नंग हाक रेस्ट तौरे फजाब्रा येंग फजाबने से अइना फजायेना दम नुंतिगी येंग जारिने से हौजिक चिंग बसे अदुम फनेयामना दि चिंगे अकोई तंखाय मुक्ति चंजले हाइबे तारे चिंगी से wana ngahak potha na isai ngang dana sum hotna mina dana phanayam na di singzale loira kadore ko phajana di chingi hoji chingi kan budi dum nungai gini hai tare yeng bada मैम लोरे रिजल्ट दो सिदा लेरे कमाइन तौगे दो मसम जे थादोक ट्रिबनी को होजिक मिनिट 10 ngairaga थादोक दोनि बा माइ मसम जे थादोगा लोइबगी रिजल्ट दुदि दुम फजारनि खांगे अदु याम फजाना रिजल्ट जे लाए को
ado aina ngasai pakhatkibado adum phajana di lae mai masamje aduma call swari kana sanare aduga somda ama ngasai ahanbado utkibado adugi so se dry tawre mag ama dudi ai dry tawba khotpa kaim utcha hawdre magdo nam hawdre ba maromda salikanta ado sida laire sina last oidoine hojik magisu minute 10 lera matungda result sida laire ani makki result do ahanbagi hojik chinggibadune sina Fazay ko mayam, kamain twbige result se ani subado si dalay ani subado kan na blow dry twbiri masak suyam phajabane kamain twbige mayam result se dum phajaram ngani na dikhale ado moi masamje moi masana care lawja taradi hena phajadoni ko care lawja dradi khangri ado ngasi gi video se nungai berdi mayam like share subscribe tawbiramo ado video se solution jarege masak suyam phajabane mayam like tawba kauni ko bye bye